أكم جرتن دعوة تخني فيا قصني الراس فيديو براتي ولد يودي جراني خنينجو برلمان بيسوني برلمان إثيوبيا برلمان أمة إثيوبيا بكبوي مو برلمان أبي هاي أجابنا تيبر نما تك قفاتو غافي سري غافته نمشي دسالين جانيني أماراسون هاي نمني برات هاي تماركا بج كورو جرمله واتك كورون تريبر نمشي بيا خنيا تتفجر حيوت الجبا نما يسقافي غافتو غدي ندو غور خراتي ديبسو فرا اريتي امته حركه سافلو قفا ولي قبتيچو بارلمان خانستين حاسو ارا اني حاسو راسنيف غلا حاسو ميرا حاسو توري وسيتما حاسو توري وان حاسو في وان اني حاسو ديك اشنبوتو غافتين بيخنينو ابي سنو نانم چخون اسو وان خنا على هما بيتين رتين فيدين دفنه بيسون حركة فرجو قبنا أماس إلترا لا تجتور إلترا ديم فراماس وقاتا كاس أمة ورمت سكتو همي جرا مال أمني ورانا تكرايتي نما كنا دميتني حسويتني خولك دميتو رجع علاجي حركة ميك لا مي خولك خس دمي قفصون تاني خا لولا تقرأ خس دمي المان أورمو ميقاتو جر هجا خسا حركة قدان المان أورموتي خلولا تقرأ خس دميو خاقو يقويا راشنمو أمالي ورانيسون تدي مجر أمالي تمجر ورانيسون خانومو دبوچو تراني حيوني خيني خانومو دبوچو تراني برنامني هدون خانومو دبوچو تراني نوتيس كباني وسوقن هدابتني وري خلي مليج أبي وري خلي دمي وري خلي ماتين إنساني إلمان إنساني أملي وان تجرن كون كم نه أملي إلمان براج على غوريتي ورانا إلترا ترقدم ورانا إلترا بنودم نمشي غافا تقرأي جلوس برا أني رساس تقرأي ترقور كلامه تكرقو بيري تكرقو نجرا جبر سامبو أكسوما جيتوما نما مليان مكاتي في تيسير فهمي نمشي تخنا أصوب بيا خنيا هنديكين ومني أورمو تدمجو قبا التلفاخو قبا بكجرنت ومني أورمو والمريجو قبا وري أوروبا هنكا هيون خسن سود فيس نوجو المريتو سنت إسنتاتي والمريداتي وكل المريتي هيون خسن يا ما غافي غفدا هاي كوجا ألذا في سبتي كوجا تكولا كرتنبر يوتي سني والمريت تنبر أمتي بيجرو في هايو تقسني في بس أبدي هرتني بر وري بيا على جرتن أمريكا مي أمني خن أكمل تركت ولا لا مي بيا عرباتي أشتي بيا ساتي بكم فرد يوتي مركو خسامبو خنون ده خنو كده نتيرفو خنيا في أمني أورمو نهاية تو قاف جوار نبرد في قاف جوار دروني جي نمني درو دكيبر نبراتي مر اسم برد في بر كذي هبشة متى خسن دويتو أنا خنين جادو في سين برا جيبر إسين مني أورمو باور سينكاب دونو بيتن هم نسينكاب دونو هم بيتن يو كتك أكنا جباتن نما يوسن رابارك جوار بر غافر رفيق أوروبا تنا دينكت مغافا كتابة بسو إسنو ماوجين تايتي بر أمتا باريسو تريبر إسنو موليك أباتي ورانا متيبر إسنو موليك أباتي أمتا باريسو تريبر هم نتي سلالة بيخاتي كباتي ولا مرياداتي نمشي خنا فلت تقولوا كمنا نمشي أبي خنا أريمو كبا ومن خني ركود اللي خنا خاصو جروتي أرتها إيه الترد هذا شطور حيوت خني هذا شطور ورانا الدبل سما أروموتي في فانو خنا هذا شطور هاي ومن خن نجاين فنيوتي ومني فانو خن شوراني الدبل سما رومو خن مالف جوار في اللي تتوفى جنتاني مرياتن يوم مني خن نجاين فين إساتو نجاين فين مي أرى فيديو ساعات تكتك وجد نجاين فين دفنا مي خدوبته وعندو ولا ليه استيبنا نفانا ترانس نينجا وجا بيملكت تجانو من السنة قال بايزوي تقرأ لي درجنا وجا ولا جا كدرجنا وجا عن صار ستة بتأم تنشنو እንዳይጋነን ማለት መጀመሪያ ላይ ሰሜን ሲጠጋ 3 ሳምንት ተዋጋን መቀሌ ያዝን
8 ወር ቆየን። ትግራይ ለቀን ስንወጣ ከራያ እስከ ከሚሴ ሰሜን ሸዋ ድረስ ተዋጋን። የት? አማራ ክልል ውስጥ። ከዛስ ተዋግተን ነው መለስናቸው ወደ ድንበራቸው። ከዛስ ትግራይ ውጊያ አልነበረም። ሶስተኛ ዙር አጠቁን። 2-3 ሳምንት አዲግራት ደረስን። መቀሌ ልንገባ ስንል ተፈረመ ስምምነቱ፣ ጠቅልለው ወጣል። በድምሩ በትግራይ ምድር ውስጥ የነበረው ውጊያ ቢበዛ የ2 ወር ዕድሜ ነው ያለው። አንዳንዴ በሰላም የቆየንባቸው ጊዜም ተደማምሮ ሁል ጊዜ ውጊያ ውስጥ እንዳለ የሚያስቡ ሰዎች አሉ። እንደዛ አይደለም፣ ጥቂት ነው። አማራ ክልል ገብተው እስከወጡበት ጊዜ ያለውን ቢቆጠር ያለ ያክል ይችላል። daawwattoota keenya akkuma dhageessan Abiy waan jedhe waraanni naannoo Tigraay keessatti deemu ture sun ji'a 2 qofa ture. Ji'a 2 keessatti namni miiliyoona takka dhume jechuudha. Abakka Oromiyaa keessatti deemu ture. Wallaggaa keessa waggaa 7 guutuu ammallee itti jira jechuudha. Namni meeqa akka dhabne sun yaaduu dandeessan. Ilmaan Oromoo qaqqaalii meeqa ijoolluma sunii bara kalee qabsaa'ee bakka kana gubbaa isa kaayee bara. Arraan tana ijoolleen tun alaabaa kalee siinti duute gaafa qeeroo sunti duute ammallee alaabaa sun qabatanii gaara keessa seenan. Uummanni Wallaggaa waggaa 7 ammallee nagahee hin qaban. Waan namtichi kun uummata keenya godhu jiru. Ilmaan Oromoo akkuma reefu sinimitti rasha nama guyyaatti naannoo biraa joolii buusanii milishaan dhaqee fixu sun kophaadha. Naannoo sarara buqqees kophaadha. Lolli Tigraay keessa dhumees kophaadha. Kan waraana Abiyyi fi adda bilisummaa Oromoo jidduu jirus lamaanuu Oromoodha. Bar liyyaalii naannoo Oromiyaa achitti argaa nama biraatii miti bar. Ijoolluma Oromooti bar dhufee adda bilisummaa Oromootti sidhaatatu TikTok fi wanni gubbaa gizee agartan. Ilmaan Oromoo akkana waliin dhoo jira namichi kun. Nuti namicha kana teenyee ilaalla. Beekanaan hin jeene ani garuu Oromoon wal mireechuu qabdiin jaa. Hanga hayyuun kasan namni siyaasaa takka dhufee walitti isin qabu hin eegina. Isin taati bakka jirtanitti ka Awurooppaa jiru, ka Ameerikaa jiru, ka biyya Arabaa jiru. Yeroo isin qabdan laalaati taati wal mireedha. Humna teessan beeka. Yoo isin teessanii wal mireettan naamana waa hedduu jijjiiruu dandeessan. Namni taa'ee wal mireete waa hedduu jijjiiruu danda'a. Namicha kana bakka sun irraa kaasuu qabdan. Yoo isin teessanii wal mireettan Abiyyi isin hirfachiistan uummata Oromootis abdii hortan waraana Oromootis abdii hortan hayyoota keenyattis abdii hortan. Hayyoonni keenya kophaa isaanii waan isaan godhuu danda'an jiru isin malee. Mee viidiyoo lammataa achi deemnaa ani waan hin jiru wal mireedha uummanni Oromoo. ቪዲዮ ብረት ተጨበረመ ብሔራዊ ጥቅምን ለማስከበር የሚደረግ ማንኛውም አይነት ዲፕሎማሲያዊ ጥረትን በግል ይቀበላል። መንግስት ጉዳዩን የመራበት መንገድ ግን 10 ድስት ጥዶ አንዱንም ሳያማስል እንደሚያሳርረው አይነት ነው። መጀመሪያ ከኤርትራ ጋር ሰላም ተፈጠረ። የወደብ መጠቀም ውስጥ እንገባለን ተብሎ መንገዶችን ወደ ማደስ ተጀምሮ ነበር። እሱ በመናውቀው መንገድ ተቋረጠ። ከዛ ከሶማሊላንድ ጋር ውል ተፈጸመ። ከዛ ከጅቡቲ ጋር ታጁራን ለማልማት ከዛ እንደገና ከሶማሊያ ጋር ባንካራ ውጤት ተሞክሯል። ግን እስካሁን ተጨባጭ ውጤት አልታየም። ትላንት ይመስለኛል እንደውም የታጁራን ወደብ ሳውዲ በረጅም ጊዜ የሊዝ ውል እንደወሰደችው እየሰማን ነው። ከኛ በኋላ መጥቶ ይመስለኛል። አሁንም ደግሞ ከኤርትራ ጋር በጦርነቱ ዋዜማ ላይ የምንገኝ ይመስለኛል። በሁለቱ ሀገራት በኩል የተሟላ የጦርነት ዝግጅት እየተደረገ እንደሆነ
በዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ዘንድ በሰፊው ተዘግቷል። የፌዴራል መንግስቱ ከትግራይ ኃይሎች ጋርም ከፍተኛ መካረር ውስጥ እንደገባ ግልጽ ነው። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ሁላችንም ካለፈው ጥፋቶቻችን ለምን አንማርም? እንደ ሀገር ስንት ትውልድ በጦርነት እየበላን እንቀጥላለን? ከትግራይ ኃይሎች ከፋኖና ከወረና ቢሉስማ ኦሮሞ ጋር መንግስቱ የገባበትን ሁኔታ ባረቁ አስተዋይነትና በድርድር እንዲፈታ፣ የባህር በር ጉዳይንም አስመልክቶ ከኤርትራ ጋር የገባንበትን ሰጥ አገባ በሰላማዊ ህጋዊና ሰጥቶ መቀበል መሰረት ባደረገ አካሄድ ብቻ እንዲፈታ ጠይቅ። daawwattoota keenya namicha kana qofaatu gaaffii sirrii gaafatee paarlaamaa keessatti namicha kana malee namni biraa harka dhadhoo ture. Warri biraa abiyyumaatu fuudhee achi keessa kaayate malee uummata bakka bu'ee hin dhufne. Abiyyuun ni rifachiisee namichi kun gaaffii inni gaafateen. Akka nama distii habba kudhan ibidda gubbaa kaatee habba takka illee osoo walitti laaqatiin. Namni waan takka eegalee hin fixu. Eeltiraa wajjin qalabatii wali kaayan. Gaafa sun isuyyee abiyyee takka jee kaasee waan irra waltaan warra waloluu deeman isin beenu ammaan tana. Kaachi dhumu garuu ilma miskiinaati. Somaaliyaalaandii dhaqee Somaaliyaa wajjin baara fudhannee jee rabshaa biraa akkas nu kaaye. Sababa sun ijoollee teenya meeqaatu achi dhume. Jabuutii wajjin akkasitti namichi kun biyya teenya xiqqeessuu malee nama keenya xiqqeessuu maqaa arrabsuu ammas bar maqaa Oromootiin achi gubbaa jira. Waan biraa qaaleensa jireenyaa gabbusni waa hedduu haasawe garuu waa isinuun nama hin ta'e namni takka nama nuuni bar. Waa hunda asirra fiduun ni beeynaani kijiba akka ta'e. Garuu waan hamaa waan akka waraanaa gizee haaree eegaluu deemu bakka sun dhumu ummatuma keenya inni boruu baafata shaantaa isaa qabatee gizee dubbiin itti jabaatte. Biyya maallaqatti gurachuu jiru jira achi dhaqasan booda. Ilmaanuma miskiinaa obboleenuma keenyaatu biyya teenyaatu wal waraansa keessa seena. Tanaafin uggusota fasnijaa namayyuu bakka jirutti wal mari'adha. Oromoonni teessanii TikTok gubbaa waa laalina. Isin maal barbaaddan? Isin taa wal mari'adha hangas hayyuun siyaasaa isin dhufu eegina. Isin taa wal mari'adhaati hayyuu siyaasaatiin kana feena jaan. Bar Jawaar faan hayyoonni bar gizee dhufan isin bira dhufanii bar. Humni isin bira jirta enerjii bar humna isirraa fudhatanii giddeemin eer. Jawaar bar gizee iftuuba kana laaluu bar isin agaraa bar. Tanaaf uummata kanatti bar hai. Tanaafuu uummanni Oromoo bakka jirutti wal mari'achuu qaban jaa. Akka kiyyatti. Eega wal mari'ate booda taa'ee namicha kana uummata keenya akkamitti gargaaraa harakkate. Kabuqee akkamitti deebisnaa. Biyya akkamii akka ijaarachuu feenu. Ta'ati akka uummatatti mee hojii haasawaa akka hawaasatti. Namni keenya Saudi Arabiyaa keessa gaafa namni meeqa dhumu nama takka gurubbii cimaa koominitii cimaa Oromoo takka dhabne hagabbee waan kana dura dhaabbatu. Namayyuu kophaa jira namayyuu adda faca'ee jira. Silaa koominitii jabaa takka qabaanne arra namni keenya akkatti addunyaa irratti warra kashan ta'u. Wal jaaruu qaba namni keenya bakka jirutti waliin tuffatina wal kabajaa. Maaliif wal malee waan takkan qabdan. Silaa nuti gaafa dura wal taanee dura dhaabbanne arra kan nuti dhufu amma takutte jettaa haftee guddoo. Namni keenya ammallee irra deebisee wal mari'achuu qaba bakka jirutti. Viidiyoo tana yoo agartan yoo isin biraan geesse garuu adaraa wal mari'adhaa. Akka Oromootti wal mari'adhaa. San booda yoo isin wal jaartan yoo isin warri ala jiru kun biyya Arabaatii irraa hanga Ameerikaa takka taatan abbaa feetiin darbitan uummata biyya jiruuf humna hortan. Bar uummanni keenya bar maalinni jiraatuun bar maallaqa isin ergitaniif malee
bar warri alara naman qabne bira jiruu jiraachuutti hin jiru bira jiruu hin qabu bar fi warra hatee jiraatu takka takka malee khabara nyaatee dhugu bar ummatoo nama alarraa qabu ijoollee alarraa qabu maallaqa itti ergamu kana fi biyya arabaa warri alarraa qabu kana jechuudha warri kaan inni jira uummanni keenya ammallee dagamee waliin ijoorra deebi'ee kana jechuudha akka oromootti teessanii wal mareechuu qabdan akka oromootti waliin tuffatina wal kabajaa taa'atii wal mareedha kalee wal mareetaniiti hayyoota wajjin teessanii waan haasoytaniif jijjiirama guddaa sun fiddan arraas isin dhorku hin jiru ni dandeessan tanaafuu ummata keenya kaatii wal mareedha adara tanaas ninjaa nageenya tura yeroo gaarii nu dabarsaa adara yoo isin dhaqqabe yoo isin dhaqqabnes hanggaan danda'u numa wayyoo adda nageenya tura yeroo gaarii nu dabarsaa